Yann-Ber Kalloc'h 'oa bet lazhet du-se Ya. 1917. Ya, ya, Yann-Ber Kalloc'h, ya. Resevet un drailhenn obu en he Ya. fenn. Ya. Yann-Ber Kalloc'h ar barzh brudet eus bro Gwened. Bleimor, 'vel art deus oute. Hein? Bleimor. Bleimor, ya. Pelec'h e oa ganet en Enez Groe. Enez Groez. Ya, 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 ya. Hag e oa o vont da Veleg, war an hent da vont da Veleg, n'oa ket gellet mont. N'eus graet pedenn la prière du guetteur. Ya. Ar gedour, ar gedour. Ya, Ar gedour. Ar gedour, ya. Barzh al levr neuze, Ar an deulin. Hein, war an daoulin. Ya. Ya. Yann-Ber Kalloc'h, ya. A zo bet graet nevez-zo daou, el levr pe zaou diwar e benn. Ya. Hein, gant Yannig Baron. Hervé Bazin, là, deus out vike bet un all gist. Ah, ya. Pas de kanet da zont. Ya, ya. Bez ez eus bet ivez traoù all a zo marteze un tammig a peñseoù ha batimañchoù aet deus Brest da betek an Dardanelles. Ya, ya, ya. N'eus ket komzet evel pep tra evel-just, met ya, ya, evel-just ha maread a dud a yoa ivez amañ en Arvor dreist-holl e yoa martoloded, ar re oa war ar roll, ar re oa war ar roll da lavaret eo inscrit maritime, war ar roll, roll d'équipage, hein, ar re-se zo bet aet da vartoloded. Met zo oa ket a-walc'h a vagoù, a listri, listri, batimañchoù brezel quoi, evit an holl, setu maread outo oa deuet en-dro d'ar gêr, ar gêr goude-se da soudarded tachoù, soudarded tachoù zo des, des fantassins, tachoù dignan o boutoù, o bouteier. An hent 'ma klevet gant unan deus Loperet, unan zo bet apotiker da c'houde-se e, e Landivicho. Pe Logonna, d'ar Logonna oa, n'eus ket soñj da re anv ken. E lavaret e dad e soudard tachoù, petra an dra. Setu. Hag neuze, lod deus ar re-se ben, zo bet aet war, war al listri brezel hag en Dardanelles evel-just eno, evit gellout digeriñ an hent da vont etrezek ar mor du, e oa ret dezho stourm a-enep an Durked, hag e oa du gant ar fridi-mañ. Hag eus bet maread evel-just a dud lazhet en Dardanelles, en Bosfor. Hag edo ar Bouve, edo ar Suffren, hag daou lestr bras all a oa get an amiral Guéprad. Hag e Bretoned eus bet marvet kalz. Ha lod eus ar Vretoned, eus ar vartoloded a zo bet aet ivez da da vartoloded fuzulerien, des fusiliers marins, quoi. E, Paris da gentañ, da c'houde-se, en Dixmude hag e-se, quoi. Amañ eus an oioù da strejoù-se, hein. Dixmude zo kichen. Chemin des Dames, ouais. Chemin des Dames. Chemin des Dames zo kichen. Setu. Ya. Ya. Ar brezel kentañ. Ya. Da perak eus an hanter da re zo marv zo oa labourer-douar hag an hanter all a oa war ar mor. Hag unan da auto a zo zo bet marvet da Dardanel gant barzh ur vag dindan ar mor sous-marin. Hag a oa bet tapet gant un obus deus an Turki hag n'oa lakaet tout da dud da vag gant mez hag e-unan e vez e foñs ar vag peogwir e oa paper penaos sekred e-barzh ha penaos kaset ar vag e foñs. Pierre Kieg oa un anv un den zo perak e anv. N'eo ket bet kavet ar c'horf, n'eo ket deuet en-dro da eo. Ah non, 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 chomet e foñs. Gant ar vag. Mat. Bremañ ez eomp neuze gant an Amerikaned.